Sini aku cari. Aduh. Di sono kali ya. Aduh. Ketemu ini udah gerimis nih. Oh. Siapa yo? Cari-cari nggak ketemu. Di sana kali ya. Cap cip cup terbang kuncup jatuh duduk ketiban sampo. Di sana aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anu, mau tanya rumah Bapak Sarmili mana ya? Ada yang namanya Bapak Sarmili, tapi jabatannya RW. Aduh, aku udah tahu jabatannya RW atau RT. Pokoknya sebut nama Pak Sarmili aja. Kira-kira gimana, Pak? Aduh, panggil Mbak, panggil Om dong. Ya kan tua gini masih dipanggilnya Om. Aduh, orang usiaku sama kayak dia kok. Itu yang giginya ompong. Iya. Ini nih ikutan nih. Anu, ciri-cirinya agak sedikit pendek, gempal gitu. Oh, lurus terus. Ntar ada pohon banyak. Itu rumah pasar milik. Oh iya, sudah. Aku sampai dulu ya. Kalau gitu, makasih yo. Matur suwun. Iya. Udah mainan lagi. Coba gimana mainnya? Kecil kepala bisa penyut. Ya. Jam, Ajam kangen sama nenek. Kangen lah kek. Semua teman Ajam punya nenek, Ajam doang. Nah, nanti kakek cari ya. Cari di mana kek? Ya, gampang deh nanti. Pokoknya yang penting kakek punya nenek. Gitu. Iya sih kek, dapat nenek sih dapat nenek. Tapi dapat dari mana? Udah Jam, nggak usah khawatir. Ada yang nyariin nenek baru. Hah? Nenek baru kek? Berarti masih ada kardusnya dong. Belum Jam. Emang dikata handphone calon nenek lo. Iya kek, bercanda. Yang penting nenek Ajam sayang sama Ajam. Terus rajin ngasih uang jajan. Ah, lu mah. Emang dari kakek masih kurang uang jajan. Kurang mah enggak kek. Tapi kalau Ajam lagi jajan, kadang nggak cukup. Pokoknya Jam, kalau nenek udah datang pasti Ajam suka. Iya kek, Ajam percaya sama kakek. Ya udah. Wah, nggak aktif HP-nya lagi. Udah jam berapa juga ini? Belum datang-datang, jangan-jangan saya ditipu ini. Waduh, udah nunggu lama lagi. Di rumahnya. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di dalam. Iya. Saya gimana Pak Sarmili? Udah dapat belum itu? Udah dapat dong. Pokoknya ini pilihan Pak Sarmili. Cocok. Nggak ada yang nggak cocok kalau saya pilih. Buat Bapak Sarmili. Ciri-cirinya bagaimana, Ki? Oh, ciri-cirinya. Ciri-cirinya kurus. Semampai kayak model. Wah, bagus itu kalau gitu. Kira-kira orangnya penyayang dan penyabar nggak? Oh, sabar. Orangnya punya penyayang dan sabar. Pokoknya Pak Sarmili bakal disayang. Karena orangnya penyabar banget. Nggak pernah marah-marah. Iya. Anaknya berapa, Ki? Oh, anaknya baru satu. Masih muda berarti dong. Wah. Apa batu saya? Berapa umur anaknya itu? Umurnya 85 tahun. Wah, 85. Anaknya 85 bagaimana emaknya? Lah, Pak Sarmili nggak bilang. Cuma mau cari jodoh nggak bilang usia tuh, letak saya cariin loh. Wah, nggak jadi, Ki. Uang saya yang udah masuk harus dikembalikan itu. Udah habis toh tak belanjain Pak Sarmili. Ya nggak bisa dipulangin loh Pak. Hah? Wah, nggak bisa begitu. Itu resiko. Bapak mau ambil, nggak mau ya udah dibuang aja. Wah, enak aja. Wah, kalau yang tua begitu sih di sini juga banyak.